Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, JCQ Net TV, and of course sa aking Facebook page na JCQ Online TV. Iti karito nga istorya, ngayon tayo padanon iti social media platforms ko mga kaibigan ket panggapalaang iti agtultuloy nga panangi papaay iti tulong ni Mr. Jade Romas maysa kariti mabigbig matan nga Facebook live streamer iti probinsya nga Ilocos Norte. Iti karita gundaway ket inak ipadanon detoy panagturong ti grupo ni Mr. Jade Romas iti barangay Bawa West iti syudad ti Batak Pakairamanan iti barangay Kabaruan iti ili ti Bacara Ilocos Norte gagayen ken kaabsat. Aditoy iti napalaos a panagyaman dagiti naipaayan iti groceries nga daytoy ket tulong ni Mr. Jade Romas Pakairamanan matan dagiti kanayon nga mangsupsuporta karagiti social media platform ni Mr. Jade Romas tapno ti kasta mga kaibigan ket adu dagiti inna matulong kariti saan pa nga nakasubscribe iti YouTube channel tayo JCQ Net TV ag-subscribe kayon gagayen ken kaabsat ken hanyo met akalipatan nga i-click jay notification bell na tapno di kasta ket automatic nga ma-notify kayo no adda dagiti new videos wenno content nga nag-i-upload gagayen ken kaabsat ken hanyo met akalipatan nga i-like wenno i-follow ti Facebook page tayo JCQ Online TV. Maraming salamat po. Sa datay tata dito barangay Bawa West dito syudad ti Batak ito manen ti maysa nga napili manen iti linglingay ken katkatawa group no sa dinno nga agibunong tay manen kadigiti sangkabasit amok nga datoy ket sangkabasit nga blessings ngem tay manen ipaay ngem numan pay kasta amok nga dagitoy ket makatulong ken pangsubusop ng runa iti mapaspasaran tay pelang apo nga pandemic iti COVID-19 ket sapay kumata ingana ti December ket mayat to kuman ngem actually kasamang Joey tataket itultuloy tayo lata dati nga proyekto tayo iti kada binulan so dati Bawa West sa Batak City iso ti maysa kadigiti napili tayo manen nga turungen iti kameng iti linglingay ken katawa kasamang Joey so tata adda dagiti pampamilya nga napili aya nga Gapo iti agtultuloy a panangayayat dagiti viewers ken supporters ni Mr. Jade Romas manipod kariti na dumaduma a luglugar pakairamanan dagiti mangtartarabay kanyana manipod karagiti nagduduma a pagilian kang runaan iti ibilbilang na a big boss na nga agnanaed iti Alaska USA ken dagiti agasawa ada Madam Aurelia Valdez ken Mr. Rudy Valdez manipod met iti isla iti Hawaii ket naisayang katmanan itay kalabes ti panangipaay na kadagiti groceries iti barangay Bawa West iti syudad ti Batak ken iti barangay Kabaruan iti ili ti Bacara Ilocos Norte. So dati ket naggapumet laeng iti biyang iti manager tayo iti tugot iti biyag program tayo no buya iti Facebook mabuya iti 10 to 12 pakasaritaan iti biyag nga mangted iti adal kadigiti agbuybuya nya ket so ti manager tayo jay ni Mami Aurelia Valdez manipod iti mismo nga Hawaii Island kaya iso ti naggapuan na dati tulong tayo itata ken kasama ten iti San Francisco California ken iti mismo nga big boss tayo kuma iti ayan ti Alaska so iso tinagapuan na dito nga tulong itatay pa ay actually gagayon ken kabsat saan lang nga dito lugar tayo ti pa kay kuan na dikit turong tampay tata madamdama ijay Kabaruan Bacara Naipaayan dagiti 20 nga head of the families iti barangay Bawa West iti syudad ti Batak aditoy iti napalaos nga inda panagyaman ken ni Mr. Jade Romas amay sa karagiti mabigbig a Facebook live streamer personality iti probinsya nga Ilocos Norte. Agyaman kami iti programa iti linglingay ken katkatawat na napili iti barangay mi ditoy Bawa West nga naisagutan iti sangkabasit atulong numantay sangkabasit dakkel nga banag kadagiti bumarangay. Agyaman kami unay. Kami apo, ti naipaay kada kami nga tulong, kada kami nga marigrigat. Sapay kumatakang karayong adda, may paay kada kami nga tulong, kada kami nga marigrigat. Yamang kami una ti naited ti
Tilinglingay kan katawa kada kami dakil unay nga banag apo nga na itulong. Gapo iti kalikagom ni Mr. J. Dromas ang mapalawa. Dagiti maipaayan ti tulong, manipod karagiti pagrigrigatan ken daduma a blessings karagiti programa na alinglingay ken katkatawa. Pakairamanan ti programa na atugot ti biag ket 20 head of the families met. Ti naipaayan ti groceries iti barangay Kabarwan, Bacara, Ilocos Norte. Yan ditoy iti napalausmet nga inda panagyaman kanyana. Agyaman na iti detoy na interview kada kanya may agyaman na kanya arte sa dating nga na ipaay kada ka maapamilya dakkel iti nagyaman ni kan kasar. Agyaman na ti integ ni Sir Jed nga relief good apo. Dakil nga tulong kada kami dito integ ni Sir. Na palaus unay nga panagyaman mo dagito yung may intet kanya Mr. DJ. Thank you very much. Thank you sir. Ti ayat mi ti intinyo arilip kada kami. Ada sarem. Nagyaman met ti very supportive mother ni Mr. J. Dromas. Karagiti naayat ken kanayon amang tartarabay karagiti online programs ti anak na. Kaya kumanda agyaman kadagiti so amin nga sponsors. Kangrunaan naman kini Big Boss iti Alaska. Kastamit kini Ate Aurelia Valdez iti Isla ti Hawaii ni Kuya Rudy Valdez. Ken amin latan nga sponsors. Thank you very much kada kayo amin. Tanawan kayo awan dito nga programa. Alinglingay ken katkatawa. Kastamit iti tugot iti biag. Ken thank you very much kada dito nga barangay iti panang sarabo da kada kami ti ayat da nga panang sarabo da kada kami. Ket sapay tatuloy-tuloy iting kayo panagbuya. Ken kastamit ken ni manager iti alinglingay ken katkatawa to Ate Mila padata. Thank you very much ate. Napalausmet ti panagyaman ni Mr. J. Dromas. Karagiti kang kanayon amang tartarabay kanyana. Oray pay adda paspasaran na pandemya iti sangalubungan ket adda dalata amang tultulong. Karagiti online radio programs na iti awan sarday a suportada numampay kaadwan dagitoy ket agnana edda iti balasiw taaw. Kahit kuman nga pagyamanan nga rod kadigiti naayat nga sponsors iti programa tayo nga linglingay ken katkatawa ken kasamaten iti programa tayo nga tugot iti biag. Iti programa tayo nga linglingay ken katkatawa nga masarakan iti Facebook page tayo papagayam. Ket Diyos unay tagina kanyayo tada kayo iti nagbalin nga inspirasyon ko tapno ti kasta itultuloy tayo dito ang programa. Ken kasamaten ti panakikamayat ni Big Boss manipod iti Alaska. Ken kasamaten iti si Bubukel a pamilya ni Mami Aurelia Valdez ken ni Daddy Rudy Valdez manipod iti isla iti Hawaii. Ket agyaman aklaunay ti napalaos nga in kayo itutulong tinumutibiyang tano saan nga da kayo han kung kinarir dito nga programa ken awan kumatin tayo matultulungan itata. Ket sapay kumatag tultuloy ti ayat suporta iti programa alinglingay ken katkatawa. Diyos unay ti agnina. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit. Located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.